Setufunira dziko lathu zabwino. Sabata yathayi sona for the youth tili ku Blantyre katswiri woimba nyimbo Patience Namadingo. Ananifunsa funso la nzeru kwa basi. Chifukwa amafunsa kuti kodi munthu amene achinyamata ine kuyembekeza. Ora achinyamata ikepo chiyembekezo chawo. Ndi anati kodi ndinuyo kapena tiyembekezere wina. Ndipo ndifunsapo koma Patience anandiwuzanso kuti funsolo ndisayankhe ndi mawu koma ndizingoloza zomwe ndachitira achinyamatawo. Lero ogwirizana ndi maganizo amenewo ndifuna ndiyankhe funso limeneli nkukulozerani zimene ndachita kale kuti mukhale mchiyembekezo kuti zimene zatsalazo tipanganso. Maoko mzuzu. Ndikulozerani masukulu atsopano oposa 200, ndikulozerani business atsopano zoposa 75,000, ndikulozerani mabuilding atsopano ku Must, ku Mubas, ku Ruana, ku Mzuni, ku Kuhes. Ndikulozerani ma student loan, ndi ma student upkeep allowance amene takweza kuchokera pa 350 kufika pa 560,000. Ndikulozerani ma graduate internship program amene nali pa 80,000 tafikitsa now pa 150,000. Ndikulozerani ntchito 1.9 million zomwe tayika mma sectors osiyana-siyana. Ndikulozerani ma stadium ndi ma complex wena sports monga ku Mzimba dzana lomweli kudalibe stadium tikumanga kumeneko. Ndikulozerani youth center kudalibe sinamalizike koma mukhoza kupita mkaona chifukwa tangoyikanso tsopano budget ya 1 billion kuti ntchito imene ija monga inayimiramo isayimenso ayi koma ipitirire. Ndikulozerani 2 billion kwacha ya ma youth innovation grants. Ndikulozerani ndalama zomwe tayika mu budget tsopano last week yomweyi zomangira state of the art library ku Mzuzu University. Amzuni mulipo? Mzuni moto! Komanso Inkosi Mberwa University tayikamo ndalama zimene tifuna kuti tsopano tiyambe. Tayikanso ndalama zina za National Arts and Heritage Council kuti imene ija tsopano ikhale. Ndife tayika lamulo lija posedwa pomwepa kuti tsopano ino amene muli ndi maluso osiyana-siyana dziko lanu mulione kuti zanu zikuyendereniso monga ziyenera kuyendera aliyenseyo. Ndikulozerani 1.3 trillion kwacha yomwe tayika mu budget just for education. Wow. Ndikulozerani achinyamata nkhani omwe tawatumiza ku Israel kuti akayambe ntchito. Ndikulozerani chiwerengero cha achinyamata omwe apeza kale ma student loan. Ndisanayambe chimenezo tidapeza amene amathandizika 10,000. Panopa tikuthandiza 31,000. Ma investor osiyana-siyana. Ndikulozeraninso kuti system ya kota ija yoyika kuti muzionetsetsa kuti wakuti sapite wakuti atani tidathetsa kumeneku. Ndiye kuno kumpoto idali store nthawi zonse kuti kota system ikutipweteka. Tinathetsa zimene sindzalolanso kuti ibwererenso. Komanso ndikulozerani ma ITC center oposa 75 omwe ali mkati momangidwa ma CDS osiyana-siyana ndi ma tablet amene tikupereka kugawa ma primary school. Ndikulozerani ufulu omwe muli nawo. Ufulu wakuti mukhoza kucheza napule. Mzuzu moto mzuzu. Ipatse moto abule ipatse moto. Chifukwa kucheza macheza ngati amene wawa. Popanda wina woti akuopsezeni, popanda wina woti akugogodeni panjapa.
simenezeni ukhalira ndiye mutha kuona kuti boma lathu kapena boma langali layika njira zambiri kuti moyo wanu achinyamata ukhale ndi mwayi wochuluka popeza maphunziro abwino, ntchito zabwino, mabizinesi komanso kupanga chuma cha ife ine ake a Malawi. Chifukwa yake kubwera kwanu lero koma ngati pali wina woyamika ndathokoza ndine. Nkadakhala kuti chipewa chisindampatse mwanayo nkadakuvulirani nonse. Ndiye tiye ticheze limodzi popeza achinyamata muli mkati koma timati mtika. Nyauyo tujulireko sono. Chezo ziambike nyauyo wa Virekeke Kingdom, the queen of Virekeke Kingdom. Thank you so much. Over to you. Ababa dungo fianga da president da Winnie. Mzuzu moto! A round of applause, ladies and gentlemen, for Dr. Laz Funso. I'd like to give you 2 points for this inclusivity because this approach is amazing. Ababa ifeyo tilinga tafika kwa dada, mwana ukaona magolo ake tifika tukutuleza kuntima kwatu tunechina jijose. Thank you so much. And one thing, outfit mwakunga hii. All right, ladies and gentlemen, menana mujaguri antaka kutumiza ma messages pa WhatsApp. We have thousands of messages on WhatsApp. And ababa ndifuna ndiwelenge Funso yambirira. Your Excellency, Funso yambia kujogera kwa taonga chipofya jeka. Akunena kuti Your Excellency, I'm taonga chipofya jeka, a spoken word poet, creative writer, and student of journalism, development, communication at the University of Livingstonia, Kaningina campus in Mzuzu. As a young artist, I'm eager to contribute to Malawi's cultural and economic development. However, I'm concerned that many talented youth like myself face significant challenges in showcasing and benefiting from our skills. Mr. President, what concrete steps will your administration take to support young artists in Malawi, particularly in the areas of poetry, writing, and visual arts? How will the government provide platforms, resources, and infrastructure, such as public galleries, to help us develop and showcase our talents? Wow. Thank you so much, Tiongo, for that question. Jega, Jopopsha, uko. Could you post Google? This is Jopopsha. What was this? Thank you. Like I made that statement when I opened this special interactive show, we have in our administration made decisions, deliberate decisions, to build capacity for artists like yourself, and through the National Arts and Heritage Council, we will provide many opportunities through which you will be able to learn a decent or earn a decent living. Some of the things that we have thought was just a wastage of time, some of us who have artists in our homes realize the importance of making sure that you make it. So again, NAHIC will, among other things, give you funding, develop infrastructure to help you display or express that talent, providing trainings to enhance your knowledge. My administration has already gazetted a law that gives 1% of construction budgets for public and hospitality construction projects to purchase the artworks by Malawian visual artists. So we want everyone's talent displayed everywhere. The welfare of artists is a personal issue to me, as I have raised artists in my home, like I said, and sustained this relationship with renowned artists across this country, across Africa and the world over decades. And one notable case of those friendships is that which
I had with late Mteweti Wambali Mkandawili. And all these efforts to transform the arts industry will translate into jobs, more jobs for young people whose talent hasn't been remunerated properly before this. Entertainment industry should be the biggest paying industry that we have, and you are the ones to make that happen. So